POV, il ne demande jamais rien mais là, il a eu une semaine de travail difficile, il veut manger dans le silence. Je ne sais pas si je vais pouvoir tenir tout le repas, car je parle beaucoup habituellement. Il sait que je prends sur moi là. Il me regarde tout le temps pour voir si ça ne me dérange pas. Il vit son meilleur repas là, vous avez même pas idée. C'est quelqu'un qui apprécie énormément le silence et moi c'est tout le contraire. Il est trop content de ne pas m'entendre parler, j'ai l'impression MDRR. Ça a l'air gênant, mais on normalise pas assez d'aimer manger en silence. Pour ce restaurant, je ne lui ai pas demandé de donner son avis pour le laisser manger tranquillement. À refaire.